Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj. Ntawm no kuv yog Vam Pov Ham na. Kuv nyob rau teb chaws Los Tsuas no, tab sis hnub no yog hnub tim 28 lub 4 hli ntuj 2025. Hnub no tsis muaj dab tsi kuv tawm tuaj tham ob nyuag nqe lug, ib nyuag nqe lug los ob nyuag nqe lug ntawd. Hais txog lub ntawm tus me thaub tus nam tais kws ua tub sab puab muab ntaus ntaus na. Suav dlawg tsis paub hej phom ces suav dlawg kuj xav tas ntshe tim li cas hab, tab sis mas tub ntoj thib xub ces tam li kws peb noog tau qhov tseeb ces yog nws mus ua tub sab mus nyag mov noj, nyag xuv tooj, nyag nyaj ne na yom, tes nyag txhua puab cov vaj cov tsev puab cov zej zog hov li. Tes nws nyag tag tes nws haj mus tso quav rau puab tej txaj tej chaw, tej lauj kaub zaub lauj kaub mov tej qhov cub li hab no tes puab tau ntxub puab txha ntaus. Ces hej phom ces moog li ntawd. Tab sis tab tab tes nws ua ib tug tuab neeg nyob cas haj tsis xyum zoo haj xyum phem mus ntawd hab. Es yus xyum txom nyem quav yeeb li ntawd los yus mus, yog koj mus nyag los koj nyag koj kuj tsiv xwb los, nyag yog mus tseem tso quav rau puab tej vaj tej tsev tes thab mab das puab chim puab tseem muab ntaus tag hab. Tab sis mas muab hais los mus tes tus tuab neeg no ib tug tuab neeg tsis tsim txaj lawm, muaj quas yawg, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag tub si, tab sis mas nws xam maj tseem mus nyag tej tub tej nyab khoom ub khoom no ces tej tub tej nyab tub coom kuj tub tsis yuav nws. Ces muab hais los mus ces tus tuab neeg no tes ua li tej laus hais nyob los nyam av xwb, nws tsis tas yus txom nyem ces ua kom luag tshua hab, yus txom nyem ces ua kom luag ntxub, kom luag ntxub hab no tes leej twg lawv tsum ntxub li os. Tiam sis mas qhov ib ntawd qhov los mus kuv xav hais rau ntawm tus tub hluas es ntaus hov na, tab tab mej ntaus no mej txhob muab thaij loo Face na, teb chaws pum tag na. Mej ntaus mej muab thaij ua tse. Yus txhob muab thaij, yog paub tas tus neeg phem li ntawd koj txhob muab thaij, koj muab thaij ces luag cov tsis paub tes thab mab das lawm puab tsum tsis nyam lawm. Koj muab ntaus li ntaus dlev tes puab, luag cov tsis paub hej phom ces luag tsum tshev koj xwb los. Tham rau mej cov hluas na mej tsum ntse hab. Mej muab thaij ua dab tsi na, txhob thaij ko, mej muab thaij tawm teb chaws ces muab thaij loo rau dlaj teb pum tes cov tsis paub hej phom ne ces cov tsis tas koj tus ntaus ko koj phem xwb no las. Tab sis koj los muab ntaus haib dlhau ne, mej cov hluas mej muab ntaus haib dlhau lawm, ntaus li ntaus dlev li hab no tes thab mab das puab yuav tsum tawm tsam koj. Tiam sis mas yog paub hej phom lawm ntawd ces, paub hej phom ntawd ces ntaus li koj los yeej nyav hum xwb ntag, tab sis mas koj muab thaij loo Face los koj ces puab tsis hais na, phem puab hais koj tus ntaus. Tham rau mej cov hluas li ntawd na, mas kuv xav hais li ntawd. Mas peb Hmoob peb txhob ua cov Hmoob sab Nyab Laj, ob, qhov puj ntxag hluas nraug los nws muab khi ua ib nrws coj los muab thaij loo rau dlaj teb pum no na. Muaj ib zag kuv pum ib co Hmoob Nyab Laj ib tug qhov puj dleev ib tug hluas nraug tes puab muab thaij tes kuv txhad li comment rau tas mej txhob muab thaij rau dlaj teb pum ko pab txaj muag hwv, mej muab lwv no ces puab txhad muab lwv lawm hab. Nws zoo li ntawd. Peb Hmoob peb xij muab nyam nyam loo Face na. Qhov ntawd koj muab loo Face tes puab tsis qhuas, puab tsis paub tas ntawd yog phem lawm, puab tas koj tus ntaus ntawd koj phem xwb no. Mas kuv xav qha mej cov hluas li ntawd na, tus hluas es ntaus ntaus tus me thaub quav yeeb ntawd na, mas kuv xav tas mej txhob muab loo Face li ntawd, mej ntaus mej txhob loo los. Mej loo tsam no tawm thoob nplaj teb li ne, mej tseem muab rhub los yeej nyob tom puab lub li los puab yeej muab av ca tod li ne. Ces yeej rhub tsis laib li os tsam no na. Nws zoo li ntawd ne. Tes cov tsis paub hej phom ces cov tas koj tus ntaus koj phem no xwb, puab tsuas hais li hov xwb, rau qhov koj muab ntaus cov ntaus dlev li hais ntawd ne. Nws zoo li ntawd ne. Ces puab tsis paub tas ntawd phem os. Tham rau mej cov hluas li ntawd, peb cov Hmoob hais los ces mej nyob rau lub npoo xub npaub, khuem Huas Phab, ces hais los moog tes nws zoo moog li ntawd na, mej muab ntaus li ko ces thwm tas teb chaws tsis qhuas koj li na. Koj muab ncaws li ncaws aub li ces npij npij npawj npawj li ces kawg nws ntsaj lawg xwb na. Tes yog sab khuam hab ntawd na. Tiam sis mas Koj muab ntaus koj ces yog has txug nom txug tswv tes koj swb hab. Puab tsum has tas koj tham lais haj kais lawm, es koj ntaus laj tsi, puab has li nuav, puab tsi pub ntaus. Tes tag tag tes koj ntaus koj txhum lawm na, nas phem tab sis mas koj muab ntaus tes koj muab thaij loo fev no ces puab tsi qhuas koj le no na. Tiam sis mas thaam le kws peb paub, suav dlawg sib lais ngas paub ntawd ces tug coj phem lawm, nwg moog nyag luag tag nws tseem tso quav rua huv luag tsev no tes ua le nuav tes ntxim ntxub kawg lawm hab os, tuab neeg yog coj le nuav na. Mas has lug moog tes tsi zoo na tug nuav na. Ces ua ib tug, koj ua ib tug neeg txom nyem mas koj txom nyem ncaaj txom nyem nceeg mas luag txhaj hlub koj. Ho koj tug nam kws ncaaj twg nyag twg, txug twg tso quav twg le no tes puab ntxub xwb xwb le lauj, puab tsi muab koj tua pov tseg twb zoo kawg. Nwg zoo le ntawd. Hab tsi muaj twg khuv muab nwg lom tuag hab, cov neeg twg lom twg npam hab no, tsi muaj twg khuv muab nwg lom hab. Zoo ntawd na tes yuav nyuab heev, tau ib tug tuab neeg le ho nyob rua yug lub zej lub zog tes yeej nyuab zog le na. Tiam sis mas tub ntoj mej tseem ntau los mej txhob muab loo laij xwb mas, txhob muab loo fev xwb mas, thaam rua kwv tij neej tsaa peb cov Moob nyob rua saab moos Xu Npaus ko na. Kuv mas kuv xaav hais le ntawd. Peb mas peb nyob rua saab Xeev Khuam na, mej nyob rua saab Huam Phas, peb nyob sib npua cam teb no xwb. Tiam sis mas mej muab ntaus loo laij loo fev le hov ces nplaj teb puab tsi qhuas ne, puab tas yug tug ntaus, yug tug ntaus tes puab tas yug tug phem xwb no, puab tsi paub hej phum na. Tes peb tsi paub hej phum ces peb tseem has tas koj tug ntaus koj yog tug phem xwb no, peb has le hov. Tab sis peb has nug hej phum zoo zoo lawm ces txhais tau tas nws ua ntxim ntxub heev, mej txhob ntaus no tes mej yog phiv tuaj qhov kws mej muab loo laij loo fev tawm xwb mas nej phiv qhov ntawd kag na. Ua ntawd tes luag pum yug ces luag tsi qhuas yug no na. Mej ntaus cov ntau muab thaij ua dlaab tsi, tag tag tim tug thaij na, tug thaij ntawd tsi zoo hab na, koj muab thaij ua dlaab tsi na, koj muab thaij loo fev tawm na. Koj tug ntaus koj chim, koj chim rua tug thaij ntawd na, tim tug thaij os, tug thaij ntawd muab loo fev tawm ne, ces twb tsi muaj teeb meem. Yog txhob loo tes twb tsi muaj teeb meem, muab loo los hov tes tham ma das lawm, thoob dlawg teb puab tsum pum los, xab maim no xab maim, thaaj xab maim ne, lub vam mej dlhau ne, koj loo xwb ces thoob qab ntuj le ne. Nws zoo le ntawd na. Tes lug tes tham le ntawd na. Tug tuab neeg ua tub saab yog xyum phem le no mus xyum tso quav rua tej vaj tej tsev ces tsi has mej chim kuv los kuv yeej tsi nyam hab. Tiam sis mas yeej nyuab kawg na, ua ib tug tuab neeg yog xyum phem le ntawd tes taag le hov lawm. Tug no tes nyob nyav aav lawm xwb na. Yug lug xiam tas le puab has na. Tug no tes tuag moog ib chim nuj dlua lawm tug puj no na. Saib le kws peb pum mej muab ntaus mas peb hlub kawg tag, peb kuj moog poob hab no lawm, peb hlub kawg le. Tiam sis mas cov has nug paj vav tseeb tseeb no has tas yog tug neeg xyum coj phem le hov no tes thwm tas peb tsi qhuas nwg hab. Tiam sis mej cov ntaus tes mej phiv qhov tas mej muab loo laij rua nplaj teb pum lawm no xwb mas. Mej ntaus cov ntau mej txhob muab loo laij, mej muab loo hov ces luag pum ne, ces luag kuj has mej tag lauj. Na, tham rua mej cov hluas le hov na, lug tes tham le ntawd. Kuv xaav tas toj no moog pem npu hias na, muaj dlaab tsi yog rov nyag dlua twg twg los yog twg tseem ntaus los txhob muab loo laij txhob muab thaij xwb no mas. Nwg lug lug tes tham moog le ntawd na, kuv ces kuv xaav has le ntawd. Ces peb cov Moob peb ua qhov twg ua kom yog nplaj teb, lwm haiv neeg luag txhob tsi thuam peb. Koj muab ntaus loo laij los ces luag lwm haiv neeg luag pum tes puab tsi paub lug ne, puab tas koj tug ntaus yog koj phem xwb no, ces puab ntxub heev le hab. Puab ntxub koj tug ntaus xwb, puab tsi paub hej phum tas ntawd yog ntawm phem ne. Nwg zoo le ntawd ne. Ces lug ces tham le ntawd na. Kuv tawm tham peb lug lug le hov. Muaj tsi los suav dlawg pem npuab thiab. Mej cov nyob rua moos Xu Npaus, cov kws nyob ze tug puj hov, tug puj xij nyag mej hov na, muaj dlaab tsi suav dlawg pem npuab hias na. Suav dlawg tseem ntaus los suav dlawg txhob muab thaij no xwb mas na, lug tes tham le ntawd. Ua le has npaj no tes yog mej txhob sib cees lug lug cab ceeb ces has ncaj tas cov tuab neeg tsawm tug hluas hov heev. Tab sis mas zoo has lais ngas cab ceeb lawm no ces suav dlawg txhaj le tig tsi tsawm lawm xwb. Tham no rua suav dlawg le hov na, muaj tsi los Kuv saib mej cov ko muab leeg hlo li xwb. Ces nws no sab Xam Nwm ces yog tshuav muaj leeg coob heev. Mej tseem coob tshaj peb sab Xeev Khuam na, hais lus muab leeg na, lub muab leeg na. Ces muaj tsi los lug tes tham li ntawd na. Muaj tsi suav dlawg ho mam sib ntsib dlua lwm clip video has ntawd na. Sib ntsib dlua.